bĕ drei jing anak čư̆ čhiăng. Lŏ kkuh kơ jih jang găp djuê nuê pul, mnuih ƀuôn sang Đêga khăp hơiêng dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ti Việt Nam. Anei sa blŭ Rađê jing asăp klei mrâo mơ̆ng ala dap kngư ti Việt Nam, hưn mthâo hŏng drei dôk jưh đăp ti ala čar Siam, čiăng hưn mdah jih jang klei truh kơ djuê ana Đêga drei dôk ti krah ala dap kngư. Snăn ti gŭ anei drei thâo leh, leh anăn drei ƀuh klă leh klei kơ knŭk kna Yuăn klin plah mă lăn ala êa djuh mnuih ƀuôn sang Đêga drei. Boh nik nak ñu klei mrâo kâo čiăng yăl dliê hlăm mlan 5 thŭn 2024 klei mrâo ră anei hĭn. Jing klei mrâo anei, jing sa klei ênguôt hnĭng kơ mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti Lâm Đồng. Djuê ana mnuih Đêga drei kơ anăn, hruê 20 mlan 5 thŭn 2024 leh êgao. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei kơ anăn ur krao čŏk hia, akâo kơ knŭk kna Yuăn bi wĭt lăn ala êa djuh pưk hma digơ̆, ƀiădah knŭk kna Yuăn ñu yua klei jhŏng ktang, čăm biêng ƀuôn sang, mkĕ hŏng pui kmlă, hŏng điện. Mâo lu mta, čăm wĭt phung mduôn khua, čăm wĭt đeh ra, čăm wĭt đeh lăk, anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt. Lăn ala mnuih ƀuôn sang Đêga drei kơ anăn, knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội, ñu čhĭ kơ công ty mkăn. Công ty mkăn, jing ñu čiăng kơ mâo dua nah găp djuê, čiăng kơ mâo klei xung đột, mâo klei bi čăm, mâo klei bi biêng. Ñu mâo lu mta klei ñu ngă klei xung đột. Kyuadah mơ̆ng kbiă hriê, kbiă hriê mơ̆ng knŭk kna Yuăn klin Việt Nam Hà Nội. Snăn yơh klei mrâo anei, klei mrâo anei jing ayŏng adei mnuih ƀuôn sang Đêga drei mơ̆ng ala dap kngư diñu hưn mthâo leh anăn brei êpul kơ anei pôih, čiăng kơ jih jang ƀuôn sang drei thâo leh anăn ƀuh. Klei kơ rup anăn jing kâo amâo lŏ đăng, amâo lŏ hưn mdah ôh, klei kơ rup anăn. Yăl dliê snei. Rup anăn ñu mâo hlăm Facebook, amâodah hlăm YouTube, ñu mâo lu hlăm trang mạng mkăn rup klei kơ ƀuôn sang Đêga drei ur krao hruê 20 mlan 5 ti Lâm Đồng Đà Lạt. Klei kơ lăn ala anăn. Mrâo anei hĭn hruê 27 mlan 5, ti huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk drei. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei ur krao mơh, čŏk hia mơh. Kyuadah lăn digơ̆, lăn digơ̆ mă bruă pưk hma. Dŭm thŭn, dŭm ênuk leh, pla kmŭn ktơr, pla mdiê, pla tak êbai, pla plei giêt, rông ba mô̆ anak, čiăng kơ mâo asei huă djam ƀơ̆ng grăp hruê. Ƀiădah knŭk kna Yuăn klin ñu čhĭ kơ công ty mkăn. Công ty mkăn wĕ ñu lač wĕ ñu dêč klei soh ñu. Ñu mă lăn ƀuôn sang ñu čhĭ kơ công ty mkăn. Ñu mă prăk dŏ ñu čhĭ công ty anăn ñu ƀơ̆ng ñu bi trei tian kơ ñu ƀuh yơh. Bi trei tian, bi trei hung kơ ñu. Ƀuh ƀuôn sang, ƀuôn sang kơ čŏk hia, ƀuôn sang ur krao. Ară anei hĭn ƀuôn sang bi msao hŏng công ty, ƀuh yơh. Dua nah anăn jing mâo klei xung đột. Drei ƀuh. Nah, ñu giải quyết mơh hĕ, ñu amâo giải quyết ôh dŏ anăn. Hĭn anei ƀuôn sang dôk čŏk hia. Ƀuôn sang amâo lŏ mâo lăn ala ôh. Ƀuh yơh. Ƀuôn sang hdĭp hŏng hdĭp, hdĭp hŏng lăn, hŏng ala. Ƀuôn sang hdĭp. Djŏ ƀuôn sang hdĭp mă bruă hlăm knŭk kna ôh, ngă cán bộ huyện, cán bộ xã, cán bộ tỉnh ôh. Ƀuôn sang kơ mnuih djă wăng kuôk, mnuih djă gă wăng jik. Ƀuh yơh, anăn jing drei ƀuh ênguôt snăk ƀuôn sang Đêga. Amâo djŏ knŏng dua boh kwar Đắk Lắk hŏng Lâm Đồng ôh, ñu mâo lu anôk mkăn, điêt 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 msĕ si hlăm kwar drei kơ Gia Lai dih, kơ Pleiku dih, wăt Kon Tum, ñu mâo. Ƀiădah đa mnuih ƀuôn sang Đêga drei jing kơ dôk hdĭp kơ anăn đa gơ̆ jhŏng quay phim, gơ̆ jhŏng hưn mdah, gơ̆ jhŏng hưn mthâo, đa wĕ gơ̆ amâo jhŏng ôh jing huĭ, huĭ ah jing wĕ. Ñu yua. Tơdah ih quay phim ti ƀĭt hŏng phung čar tač hmei srăng mă, hmei srăng krư̆ diih. Nah, krư̆ ih rai war ñu lač nah. Jing digơ̆ huĭ, digơ̆ amâo jhŏng ôh jing, ñu đe dọa hĕ êlâo nah. Snăn, msĕ si ñu mă phung djuê ana drei, djuê ana Đêga drei dôk hdĭp ti kwar Kon Tum ti nah, digơ̆ čah dlê anăn. Dlê anăn wĕ čiăng ngă hma, hei ƀuh yơh. Ñu lač phá rừng, ñu lač mă krư̆ digơ̆. Ñu phat kđi mơh dŏ anăn. Anăn jing drei ƀuh sa klei ênguôt hdĭp amâo mâo klei mtam đơr ôh drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản. Drei ƀuh mnuih ƀuôn sang Đêga drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản dŭm thŭn. 49 thŭn, giăm 50 thŭn leh. Ti krah lăn aduôn ƀuôn aê. Hĭn ƀuôn sang răm rai leh, ênguôt hnĭng leh ƀuôn sang čŏk hia ul krao, amâo lŏ mâo lăn ngă lŏ hma, đa amâo lŏ mâo sang dôk, ih ƀuh yơh. Anăn jing drei ênguôt snăk. Sang dôk ñu mâo hlăm thŭn 2023 leh anăn akŏ thŭn 2024. Mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti ƀuôn Čuôr Kăp, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột. Digơ̆ ngă sang. Ngă sang ñu kăm ghă amâo brei ngă sang ôh. Amâo brei ngă sang ôh. Anăn digơ̆ lui mơh, digơ̆ ka ngă sang ngă pưk wĕ, čiăng kơ mâo anôk đăp. Ƀiădah, čiăng kơ tlaih lĭm hjan ăt êngoh, ƀiădah ngă pưk kăn brei mơh ñu ba lực lượng bộ đội ñu. Tah biêng. Dŏ anei mâo băng video. Mâo băng video đăng leh hlăm Facebook leh. Ñu tah ñu biêng ñu kăm ghă ƀuôn sang gơ̆ anăn jing drei ƀuh ênguôt snăk. Ƀuôn sang gơ̆ čŏk hia kwưh akâo kơ phung hlăm čar tač êngao, ih ƀuh yơh. Nah, drei hdĭp hŏng knŭk kna cộng sản dŭm thŭn, 49 thŭn. Jing knŭk kna ngă jhat kơ drei. Grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê, grăp hruê knŭk kna ngă jhat. Ƀuôn sang ñu ƀuh leh, ƀuôn sang Yuăn ñu ƀuh leh knŭk kna ngă jhat. Ƀuôn sang Yuăn ñu lŏ tui hlue, đru ngă jhat mbĭt. Kyuadah amĭ ama ñu rah mjeh jhat. Pioh bi rai Đêga, diñu pioh bi rai mơh. Msĕ si amai Kiên Mlô, thị trấn Ia Kar, huyện Ia Kar, tỉnh Đắk Lắk drei nah. Prăk gơ̆ mă amâo mâo lu ôh, ƀiă đuč prăk. Ih ƀuh yơh. 400 triệu. Gơ̆ brei wĭt đai wĭt ana anăn 800 triệu anăn gơ̆ dưi leh anăn, ƀuh yơh. Ka djăp ôh lŏ mă lăn wĕ, ih ƀuh yơh. Lŏ mă lăn wĕ. Leh mă lăn ka djăp ôh lŏ brei gơ̆ lŏ mpŭ hĕ msat anăn. Mă klang amĭ ama găp djuê gơ̆ lŏ nao dơr rông kăn leh anăn lăn kơ anăn ñu lŏ čiăng mă. Nah. Snei yơh klei knŭk kna Yuăn klin ñu ktư̆ juă mnuih ƀuôn sang Đêga drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư. Kyuadah ñu dlăng mnuih ƀuôn sang Đêga drei kƀah hlăm klei hră mơar. Ƀuh yơh. Amâo mâo thâo cách tính toán, amâo mâo djăp ôh dŏ tiêu chuẩn dŏ klei để đối phó ñu bắt đầu ñu nao trấn áp. Ñu mâo lu cách hdră êlan ñu ngă. Ti ƀuôn kâo pô msĕ mơh ti ƀuôn Êa Khĭt. Akŏ thŭn 2024 anei ƀuôn kâo pô anăn ƀuôn Êa Khĭt anăn. Gơ̆ čhĭ lăn wăl sang. Čhĭ anôk čhĭ mdê mơh. Blah anôk ñu nao mă anăn mdê mơh anôk ñu nao mă. Čhĭ anăn gơ̆ ngă hră mơar. Ký kết bi tŭ ư leh dua nah leh ƀuh yơh. Bi tŭ ư dua nah leh. Ƀiădah truh mông ñu nao mă anăn jao lăn anăn ñu amâo mă ôh anôk ñu ký ñu tŭ ư ñu plat mă anôk sang gơ̆ mtam. Anôk pô sang mtam yơh. Ară iêu mă thuê ară iêu. Nah, drei ƀuh klă. Mă anôk sang gơ̆, leh mă anôk sang gơ̆ suôt jih mô̆ anak gơ̆ kbiă kơ tač. Amâo mâo brei dôk hlăm sang sa čô êkei sa čô mniê ôh. Đăl ƀă bhă mă kđĭn pơ̆ng krĭp ñu ngă djă kơ gă ku mơh. Leh anăn phát trực tiếp mơh. Ih ƀuh yơh. Djă gă ku anăn kăp juă koh tăm yơh ñu lač, koh biêng tăm yơh, mnuih ƀuôn sang răng tăm yơh. Nah, ih ƀuh yơh, ƀiădah ƀuôn sang wĕ, ƀuôn Êa Khĭt wĕ ñu sa ai. Sa ai dơ̆ng mơ̆ng phŭn dô leh, klei kơ sa ai. Kâo dưi lač wĕ 2004 wĕ đơ tỉnh Đắk Lắk drei nao ur, krao prŏng êdi wĕ ƀuôn Êa Khĭt, hŏng ƀuôn Hjŭng, ƀuôn Hjŭng Êa Sim, Êa Tur anăn. Prŏng êdi yơh, jih sa boh ƀuôn, ur thŭn 2004 anăn. Dŭm boh deh kai luč. Kyuadah thâo snei leh, klei knŭk kna ngă êlâo leh. Anei yơh ƀuôn sang krŭ kdơ̆ng ur krao, tuh êrah mčah klang. Ƀuh leh klei knŭk kna cộng sản ngă. Msĕ si drei dôk hdĭp hiện tại anei, hiện tại anei năm 2024, ƀiădah trong tương lai 2030 drei ƀuh êlâo leh. Si ngă ƀuôn sang drei srăng jing. Anak čô môn adei êkei mniê mnuih Đêga drei ñu amâo srăng lŏ thâo blŭ ôh klei Êđê ti anăp. Ti anăp anei. Ƀiădah drei mơak ñu lŏ thâo blŭ klei Êđê, thâo dlăng boh hră Êđê, yua mâo klei đăo. Yua đăo kơ Aê Diê. Lŏ thâo dlăng, tơdah amâo mâo đăo ôh kơ Aê Diê amâo thâo ôh yơh. Lu ƀuôn praih taih kbưi mơ̆ng tač êngao leh ti ala dap kngư Đêga drei amâo thâo klei Êđê, amâo thâo čih klei Êđê, klei amĭ kkiêng drei anăn. Ƀu djuê ana mkăn kơ ƀu jai. Drei lač, msĕ si drei dôk hdĭp ti krah ala dap kngư ñu mâo 32 djuê ana tui si phung amiêt wa khua mduôn yăl dliê ƀiă ana. Ƀơ gơ̆ klei amĭ kkiêng gơ̆, knŏng gơ̆ thâo blŭ đuč jing. Thâo blŭ thâo yăl dliê. Thâo blŭ thâo yăl dliê anăn dŏ boh blŭ, anăn boh blŭ bình thường mơh, tơdah boh blŭ êlam bĕ, kăn dưi thâo lŏ mơh. Bi čih bĕ, bi jai mâo mâo nai mtô. Si gơ̆ thâo čih. Nah, drei ăt msĕ mơh drei dôk anăn ñu 10 thŭn êdei, 20 thŭn êdei, mdah 30 thŭn êdei, ƀuôn sang Đêga drei srăng rai luč. Ñu srăng rai luč yơh. Tơdah drei amâo lŏ mâo sa ai, sa klei mĭn, sa klei khăp, sa klei čiăng, ƀuôn sang drei ñu srăng rai sĭt. Knŭk kna cộng sản ñu amâo čiăng ôh kơ djuê ana Đêga drei, ñu dlăng kơ drei roh hŏng diñu, kơ drei thâo jih jang. Ñu dlăng kơ drei roh, drei mrâo kbiă mơ̆ng tian amĭ drei ñu lač kơ drei phung bi kdơ̆ng diñu leh, phung bi rai knŭk kna diñu leh. Nah, anăn jing drei ƀuh. Dŏ anei drei ênguôt snăk, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Snăn jih jang klei kâo yăl dliê anei kâo mjưh tăp anei kơ jih jang găp djuê nuê pul ƀuôn sang Đêga drei.